Unali mwezi wa Julai ndipo chaka chake chinali chaka cha 2011. President wake anali Bingu wa Mutharika, president amene mwezi onsewo anali akukokana ndi amabungwe. Panali zinthu zingapo zimene zinasokonekera ngati ubale wa dziko lino ndi dziko la Britain unafika posokonekera pamene Bingu anafika pothamangisa kadzembe wa ku Britain ndikumuza kuti in 24 hours ukapezeke kuti uli kwano. Nawonso aku Britain anayankhula kuti it's fine, wathuyo timulandira. Nayenso kazembe wano achoke mu dziko lathu. Zinthu zambiri zinasokonekera. Mafuta a galimoto anapezekano kuti asiya kupezeka. Ndalama zakunja zinkasowa, mankhwala mzipatala sankapezeka. Moyo unayamba kukhala thafu. Nawo amabungwe zinafikapo kuti mpakana kumamutchalenja president ndikumuwuza kuti amupasa 14 days achite resign. Ndipo Bingu anakhala kulankhula kuti mukundipasa pressure kwambiri, kuli bwino mundisiye zinthuzi ndizikonze bwino. Anthu ochuluka amene sitikufuna kuwatchula pano mayina, koma ndikhulupirireni ndithu kuti anthu ambiriwo tili nawo muziko lomwe lino anali kumupasa pressure Bingu wa Mutharika, kuphatikizapo anthu oyimba nyimbo, azisuzo, olemba nkhani ndi anthu ena ambiri. Dziko silinkayenda bwino chifukwa panalibe nkhani ina iliyonse imene munthu ukatinga ukakhala unkamva yabwino yokhuza ndi president wa dziko mu nthawi imeneyo kupatula pa MBC. Chifukwa yoti pa MBC ndi aboma ndi paja imangokamba zokomera mtsogoleri. Zinthu zambiri zinasiya kuyenda bwino. Kusegula TV like MBC TV nthawi ina iliyonse pakakhala programu yongotamanda president Bingu wa Mutharika, yongonesa zintchito za president wa Mutharika. Komatu ndikhulupirireni kuti zinthu zambiri mu chaka chimene cha 2011 zinthu sizimayenda bwino. Then amabungwe anapempha kuti dziko lonse la Malawi kuchitike zionesero zodana ndi usogoleri wa Bingu wa Mutharika, zodana ndi zintchito za Bingu wa Mutharika, zodana ndi ulamuliro wa Bingu wa Mutharika. Ndipo anapempha kuti kukhale mademo m'maboma onse a mdziko lino la Malawi. Zinthu zinachitika, zinthu zinatheka, mademo anachitika, kupatula chinthu chimodzi chimene anthu ambiri sanachiyembekezere mu nthawi imeneyi. Apolisi anawombera ndi kupheratu anthu akunzuzo. Ndifuna ndifotokoze nkhani yonse. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Pa 20 Julai ndi tsiku limene lizakhalabe mu mbiri ya dziko la Malawi ngati tsiku limene anthu ambiri amene ankachita exercise ufulu wawo, amene ankaonesa ufulu wawo opanga ma demonstrations kapena okhumudwa, oonesa kuti akhumudwa ndi ulamuliro kapena chipani china chake, lizakhale chifukwa chakuti ifeyo amalawi chilandirireni m'matipate, ifeyo amalawi chilandirireni ufulu okhala ndi zipani zochuluka, ufulu olankhula zakukhosi kwathu kwa munthu wina aliyense amene mu nthawi imene tikuganiza ngati tikufuna tilankhule. Mu nthawi yoyamba chinthu choopsa chinachitika pamene anthu okwana 18 anaphedwa ku Nzuzu. Izi zinali motere: mmamawa wa siku ili pa 20 kunacha monga mwa siku lina lililonse, anthu anali akudziwa kale kuti lero kuchitika mademo. Ndipo muja mmene zimakhalira, boma la Malawi linatumiza asilikali komanso apolisi m'malo osiyanasiyana. Chinthu chimodzi chimene sindinakuwuzeni ndi chinthu chakuti mu nthawi anthu zokuti kuli mademo ankangodziwira kuti mwina mwake ena ake pa ofesi pena pakanyanyala, koma zokuti kumachitika mademo a dziko lonse zinali zikuchitika zinthu koyamba. Amabungwe amayenerekano kuti aonese mphamvu yokuti azindikirise anthu kuti chimene tikukachita ndi chani. Koma monga ma demonstrations ena aliwonse amene ankachitika mu nthawi imeneyo maboma akuluakulu, monga boma la Mzimba ankachitikira ku town ya Nzuzu, ma demonstrations anakachitikanso ku Blantyre, anakachitika ku Zomba, anakachitikanso ku Lilongwe kumene ndi ku capital city. Anthuwa amangoyenda ndi chikalata, unyinji wawo upite ku ofesi imene akufunayo, akasiye dandaulo lawo, anene madandaulo awo, simple, straight, pure komanso forward. Kenako anthu abwerere ku nyumba zawo azikapitirira kucheza ndi mabanja awo. Koma pa siku ili sizinali zinthu zotere, chifukwa chakuti
anthu onse monga mmene zimakhalira za ma demonstrations atakapereka mapepa zinali zakuti akuyimba nyimbo, akuthamanga, akuyendayenda, akuonesera kusakondwa kwawo ndi zinthu mmene zikukhalira. Kunapezekano kuti mastolo aku Blantyre, ku Mzuzu komanso ku Lilongwe, mastolowa anayamba kuthyoledwa ndi anthu amene ankapanga zionesero. Mundimvesese apapa sindikufuna kuchita hate my feelings anthu ena aliwonse. Anthu anapezekano kuti ayamba kuthyola mashopu ndi kumatenga zinthu, manabedwa zinthu zochuluka ngati simenti, mafiriji, malata, zakudya ndi zinthu zambiri zochuluka zimene zinakwanisa kubedwa mu nthawi imeneyi, chifukwa chakuti anthu ankachita target mashopu akulu. Mashopu ngati Shoprite ndi mashopu ena anali pa chiopsezo chambiri mu nthawi imeneyi, ndipo apolisi ochuluka anali kutetezera mashopu komanso kutetezera kuti anthu asapange zinthu zopwetekana okhaokha komanso kupanga zinthu zimene zikhonza kuzabweretsa mavuto ochuluka pa nthawi yake. Koma zionesero zitafika poopsa ku Mzuzu, anthu atafika pokuti anazunguza kwambiri ku Mzuzu kusamufuna Bingu wa Mutharika, anthu anapezekano kuti ena anayamba kumathyola stores ngati mmene ndayankhulira kale kuti zimachitika ku matawuni onse a mu dziko lino. Chinanso ndisanayiwale chimene chinachititsa kuti zioneserozi ziyake moto kwambiri ndi zinthu zakuti atolankhani amene ankafalisa zioneserozo ankapereka ma update a zionesero zonsezo. Zinapezekano kuti zioneserozi akuzinenerera ngati mpira. Zinkapezeka kuti ankapereka update ina iliyonse ngati mmene makhalira mpira. Atolankhani siku limeneli anali active pa ground kuchita phone in, kuonesa mkwiyo wa anthu, kuonesa every move imene anthu akuchita. Ndipo anthu ochitanso ma demonstrations wa ena ankapezekano kuti akumveranso wireless ndi kumauzana kuti guys, anthu a dera lakuti akupanga zinthu zakuti, anthu a dera lakuti akupita kwakuti, nawonso anthu ankapezekano kuti akupanga zinthu izi. Monga muja ndalankhulira kale kuti sitolo zinali pa chiopsezo, ndipo pa nthawi imene kunachoka uthenga kuchokera ku Mzuzu kupita ku headquarters ya apolisi ndiko wafunsafunso lakuti apange nawonji anthu amene akuba katundu m'mashopu, apange nawonji anthu amene akuzunguza, anthu amene akupanga ma demonstrations. Zinapezekano kuti mkulu wa asilikali komanso mkulu wa apolisi mdziko lino la Malawi amene ndi president wa dziko anapanga chiganizo chimene chinamubwereseranso kugwa kwake iyeyi mu nthawi yake. Analamula kuti onse amene akuba katundu mu nthawi imeneyo aomberedwe ndi zipolopolo zenizeni kapena kuti live ammunition. Inali iyi mmodzi mwa zinthu zija zimene ankazitchula kuti shoot to kill. Koma chinthu chimodzi chimene president yo sanachizindikire bwino chinali chinthu cholankhula kuti mu nthawi imene apolisiwa ankaombera inali nthawi imene akuti apolisi apasidwa chance kuti akhonza kuombera, ndipo apolisiwa anayamba kuombera anthu amene ankapanga ma demonstrations. Izi ndofuna ndilankhule mu zinthu ziwiri. Achipani cha DPP mu nthawi imeneyo poziteteza anayankhula kuti iwowa anauza apolisi kuti aombere ndi kupha onse amene akuba katundu mu mashopu. Koma anthu amene anali pa ground analankhula kuti apolisiwa ankaombera anthu amene ankachita ma demonstrations. Izi ndi nkhani ziwiri zimene sitingazilankhuliratu kuti yolondola ndi iti, koma chimodzi chokha chimene tikudziwiratu chimene sichikufunanso kuchichita debate ndi chakuti apolisi anachosa miyoyo ya anthu amene amayenereka kuwateteza, chifukwa ngati apolisiwa anali ndi mfuti ndi zipolopolo zenizeni, zipolopolo za moyo osati ma rubber bullets,
amayenerekanso kuzindikira kuti ali ndi ufulu oteteza ngakhale anthu amene akubawo, chifukwa ngati anazichita defend kuti iwowo aumbera akuba, nkhani ndi yakuti zinatheka bwanji kuti apolisi mpaka kuchitidwa outnumber ndi anthu amene akuchita ma demonstrations, apolisi akuti ali ndi tear gas komanso zinthu zina. It's fine, boma la DPP linazitchinjiriza kuti iwowo anapha mbava osati anapha anthu ochita ma demonstrations, koma ndikhulupirire kuti anthu amene anaphedwa mu zionesero za pa 20 Julayi anali anthu amene ankachita ma demonstrations mu town imodzi basi, town ya Zuzu. Anthu amene anathyola mastolo angati malo ngati ku Blantyre, kulilongwe komanso malo ngati ku Zomba, apolisi anakwanisa kuchita track down katundu wina ndi kukatenga katundu wina, koma katundu wambiri anasokonekera. Chipani cha DPP mpaka na lero chimazichita defend kuti iwowo anaombera anthu amene anali akuba, koma chinthu chimodzi chimene sitingachikane ndi chakuti akubanja amalira, akulirabe mpaka na pano. Amene anaphedwawa anali ankolo a wina wake, anali achimwene a wina wake, anali bambo a wina wake, anali ma freedom fighters a dziko la Malawi. Mmalikumbukira motani siku la pa 20 Julayi mchaka cha 2011. Anthu onse amene anaphedwa pa 20 Julayi anayikidwa manda amodzi. Patangodusa pafupifupi miyezi yokwana 7 kapena 8, Bingu wa Mutharika anamwalira pa April 5 mchaka cha 2012. Chakwera anapereka ndalama zokwana 5 miliyoni kwacha kwa banja lina lililonse limene linaluza wachibale mu nthawi ya zionesero za pa 20 Julayi mchaka cha 2025. Ndipo Chakwera analamula kuti manda onse amene anagona anthuwa pamangidwe mpanda. President Chakwera wapepesa manja oferedwa pa zionetsero za pa 20 Julayi 2011 muulamuliro wa chipani cha DPP ndi ndalama yokwana 5 miliyoni kwacha banja lililonse. Wapampando wa bodi ya dzina langa ndine Sam Mavita. Cholinga cha video iyi kunali kungofuna kupereka mbiri komanso background, chifukwa ndikudziwa kuti ambiri mwa anthu amene amaonera ma videos anga mu nthawi imene kunkachitika ma demonstrations amenewa nkutheka kuti sanazimvesese. Choncho mu video iyi ndinalibe maganizo ena aliwonse ofuna kuchita hate my feelings kapena kuti kupweteka zilakolako za anthu ena. Kwa onse amene anataya achibale mu nyengo yovuta imeneyi, nyengo ya pa July 20, tingoti pepani. Mwaonera video iyi, bwanji mutaoneranso video imene ndinafotokoza za chinkulirano chimene chinalipo pakati pa Bingu ndi Lucius Banda. Video yake ndi imene ili pa screen. Zomwe